listrik ke Jorong Mawar 1 dan 2 sekarang mati total karena kemarin turun hujan. Setelah beberapa bulan kemarin ini kemarau, kemarin sore turun hujan yang disertai angin kencang menyebabkan pohon karet tumbang yang menimpa kabel listrik. Menunggu penanganan dari pihak PLN. Dari hasil pantauan kami, hal ini terjadi di beberapa titik menuju Jorong Mawar Nagari Lubuk Jantan.